Ou pe bizin tag enn dimoun la. Non, mwa, mo pran li kouma enn fun, parski mwa, mo fek partaz sa la, taler la. Mo pran li kouma enn fun, me selman aster, dan enn kote, get sa bann dimoun ki zot figir ki lor la la. La, ena enn zafer negatif. Fode pa nou get dimoun nou regar. Parski Bondie ki'nn kre li koumsa. Se sa, parski nou pa ti kontan. Bondie inn kre sakenn so kalite, sakenn so manier. Dan lavi pena zoli, pena vilin, e bann dimoun la, zot bizin, si zot inn lekol, zot inn lir, zot bizin repanti avan zot trey dimoun. Fode pa zot fer sa. Sipozon pa gagn drwa met sa bann zafer lor Facebook, mwa mo kont sa. Wi. Pa koz gro, akoz sa bizin met so soz lor Facebook, mo pa trouv sa bien. Si zot ena zot drwa, zot pa gagn drwa, kouma dir, akoz li obez, zot met, manier bann la pibliye so bann foto lor Facebook, tousala. Au début, c'est marrant, mais après, ça blesse. C'est-à-dire, si tu te dis que, ouais, ben, tu vois, photo de l'un de tes amis ou ton pote, ta famille, ça blesse un peu, ou même de toi-même, ça blesse. Mais moi, je pense que sur Facebook, on devait pas faire ça. Y a pas assez de lois, mais genre, ce problème-là, c'est pas trop commun à Maurice. Genre, je vois pas trop de bullying à Maurice sur le net. Cyberbullying, c'est quelque chose, on peut dire, illégal ou interdit. Enn CB board doit prendre des sanctions dessus, comme si pour empêcher d'autres personnes d'être victimes de bullying.